En los implacables colinas del norte de Arizona, soplaba un viento furioso y helado. Era el invierno. M's cruel que se recordaba en ecos. El hambre se lavaba. A los animales. La desesperación conversa. A los hombres en bestias. Y un nombre susurrado con temor. Viajaba de boca en boca. Que el Diablo del Norte. Pero para Clara Mason, una joven de 27, cosa embarazada de 7 meses. El verdadero infierno no estaba en el frío de afuera. Estaba dentro, en el silencio aplastante de su rancho, en las noches interminables sin su esposo. Y en el peso de una culpa, que no era suya, pero que el pueblo la había impuesto. Su marido, Eli Mason, había sido un oficial del ejército, quedó en una emboscada, apache el año anterior. Entonces, Clara sencha las miradas recelosas de la suerte, como si sospecharan que su celesco escondía una extraga simpatía por el enemigo. Con Eli se había ido todo. El la cuidaron sus tierras, sus vacas, y la inmensa soledad de un rancho perdido entre canones, y polvo. Esa mañana, mientras sacaba agua del pozo, el sonido de caballos al galope rompió el silencio. Eran 4 soldados y arrastraban, algo tras, sus monturas. Aquata se acercaban. El horror se materializa ante sus ojos. 5 guerreros apaches, manía todos con cuatas, cubiertos de sangre y barro, con la dignidad enderechada en sus rostros humillados. Por órdenes del coronel Turner, anunció uno de los soldados, con la voz aspio, por el frío. Los colgaremos aquí al amanecer. El corazón declara Deo un volco. Por Q ar oak, Q preganto, su voz angelotenso. El soldado sonrió con crueldad. Que suerte esta. A 2 días y están demasiado heridos para sobrevivir el viaje. Dimas, Acadio, queremos que el Diablo del Norte los vi cuando regrese. Es nombre la hilo, la sangre. Todos sabían quién era el capitán John Dyer, un hombre temido por los cielos, y por sus enemigos. Lo llamaban el Diablo del Norte, porque su piedad era inexistente. Tabia. Arrasado aldeas de was prisioneros colgados, como una macabra advertencia, cuando los soldados se marcaron a beber y a dormir. Clara se quedó sola con los prisioneros. Los 5 hombres estaban atados a un post exhaustos apenas, respirando en el aire gélido. Uno de ellos, el joven, levantó la vista, y la miró directamente a los dos. Uno de havia. En su mirada, solo una, dignidad inquebrantable. Mujer blanca, zozoro en un inglés, rudimentario, sino cordas, amaremos. Todos. Clara retrocedió, temblando. Si lo hago, mi matarane, mi también. El joven esposo una débil sonrisa. Entonces, los muertos serán 6. La noche cayó como un manto oscuro y pesado. El viento alaba como un lamento fúnebre. Clara no podía dormir. Cada gemido que llegaba desde el exterior le paraba el alma. Se levantó una y otra vez, encendiendo y apagando lámparas, luchando contra una voz interior que la exigia actuar. A medianoche se asoma a la ventana. Los 5 hombres seguían allí, inmóviles bajo la nieve que empezaba a caer. Uno de ellos, el viejo, ya no se movía letters.
Clara aprodo los punos, con fuerza, dentro de su vientre, su hijo pateo, como si él también protestara contra la injusticia que estaba presenchando. Y entonces, lo entendió. Si se cuidaba de brazos cruzados, sería complice del mismo odio que le había arrebatado a su esposo. Y si moría, ayudándoles. Al menos, su hijo nacería sabiendo que su madre había el bien, la compasión, la compasión, la compasión, la compasión. Tomó un cuchillo de la cocina, se cubrió con una manta gruesa, y salió al frío cortante. El aire era como vidrio afilado en sus pulmones. Las cuerdas, endurecidas por el hilo, se resisten. Con las manos entumecidas, una por una, Clara las fue cortando. Los hombres apenas podían mantenerse en pie. Cuando liberó al último, el joven guerrero le tomó la mano. Gracias, susurró. El gran espíritu no olvida. Clara, con el corazón martela su techo, señaló hacia el este. Vian. Antes del amanecer. Los vio desaparecer entre los árboles, arrastrando los pies en la nieve, como fantasmas en la noche. Clara se quedó allí, mirando el horizonte, sintiendo los latidos de su corazón como un tambor de guerra. Un silencio mortal cayó sobre el patio, roto solo por el silbido del viento. Los soldados esperaban la orden. Dyer se acercó a ella, su rostro a escasos centímetros del suelo. Por tu culpa, moriremos, susurró, su aliento cálido en el aire helado. Y no solo ellos. La respuesta de Clara fue un acto de pura rebellion. Una bofetada que resonó en el silencio del amanecer. El capitán no se movió, no reaccionó. Simplemente la observa. Por un instante, eterno. Y se marcó sin decir una palabra pero en su mirada no había algo peor. Cabía una promesa. Esa noche, el rancho quedó vacío. Los soldados se llevaron los caballos y gran parte las provisiones. Dejando a Clara completamente sola, con el corazón ardiendo de desafío, y una nueva vida, moviéndose dentro de ella. El viento sopló durante toda la noche, arrastrando la nieve en remolinos furiosos. Y en medio de esa tormenta, rodeada de soledad, Clara hizo un juramento silencioso. Si el Diablo del Norte no hirió letters, no esta vez. And no lo sabía, pero es voto, nacido de la compasión. Y el coraje, acababa de celar, al destino ditoso. Si te ha gustado esta historia de Valentia en el corazón del salvage, no olvides darle me gusta, y suscribir para no perderte la continuación de este relato. Gracias por acompañarnos. 3 semanas habían pasado desde aquella noche. El invierno comenzaba a ceder. Pero el miedo se aferraba como el frío en los huesos. Quien, el rancho mason, el silencio, se había vuelto un compasero constante, solo interrumpido por el crujir del fuego y el silbido del viento. Mi nombre es Clara, y ya no duermo bien. Mis noches están llenas de gritos del relincho de caballos, y de nieve tenida de rojo. Sueno con los 5 hombres que liberé, preguntándome si habrán logrado sobrevivir. Pero sobre todo,
sueno con el rostro del capitán d'ayer. Con esos ojos grises que parecen ver hasta el alma. Cada mañana, al despertar, escadrico el horizonte, sé que volveré. No porque si mi enemigo, sino porque la justicia, o la venganza, siempre encuentra su camino. Una tarde, mientras cortaba, Lina lo escuche. Un galope, firm inconfundible, acercándose. Did you hear, el hacha? Mi respiración se aceleró. Y entonces, lo vi. John Dyer, solo, montado, en su imponente caballo negro. La figura del hombre, que había hecho temblar, pueblos anhelo. Pero algo en él era distinto. Su rostro seguía. Enjerecido sí. Pero en su mirada había en cansancio profundo. Incluso una sombra de duda. No retrocedí. Me quid en el porche, con una mano sobre mi vientre redondo y la otra lista. Sobre el rifle, sabía que vendrías dij me vies ms firm de lo que me señalators. Dir desmonto lentamentos, sus movimientos medidos, y sabía que no usuarios respondió. El silencio que entre nosotros era tan denso como la nieve que encubría el suelo. Viens a arrestarme, affirm msq pregunter. O a matarme, para mi sorpresa. Nigo con la cabeza. Oh no, mine por es. Su voz era baja. Casi ronca, como si las palabras la castran. Lo mire con desconfianza. Entonces, por qué estas aquí. Dir levanto la vista hacia las montañas, como si buscara respuestas en sus picos nevados. Porque necesito entender por chulo hiciste. Nadie arriesga su vida, ni la de su hijo, por cinco enemigos. Aprieta la mandíbula. No eran enemigos, capitán, eran hombres. Como tú, como mi esposo. Frunció el seno, una línea de confusión. Marcandos en su frente. Tu esposo murió por culpa de los apaches. Mi esposo murió por el odio. No distingue. Rostros replique con una fuerza que no sabía que tenía. Tú lo sabes. Tú lo sabes. Tu es fizo lo que es. Azo fiz. Us fizo hoes. Azo haes. Dyer no respondió. Se quedó mirandome largo rato. Y por un momento, hasta el viento pareció detenerse, esperando su respuesta. Finalmente, habló. Cuando llegue al campamento de los apaches, ya no quedaba nadie. Solo un rostro de sangre y un bebé envuelto en pieles. Lo mire atonita, un bebé ascensió. Uno de los hombres que liberaste murió. Pero no antes de entregarme al niño. Me dio que su madre había caído en la emboscada y que su gente estaba al norte. Lo tomé conmigo. Gallo quiere su sombrero al suelo, polvoriento. Vi como la temblaban las manos. No pude matarlo, Clara, aunque me lo ordenaran. Simplemente, no pude. Me leave una mano a la boca, el aire se me escapaba del pecho donde está. Pregunt, me vas apenas, un susurro, en mi caballo, respondió. Allo, trage pork. No sabía chair, ms, hazer. Bajo los escalones del porche y camin, hacia el animal. Y ali estaba, un pequeño envuelto en una manta de piel, durmiendo profundamente, ajeno a todo el caos que lo rediba. Sentí un nudo en la garganta, hermoso susur. Tocando su miola,
con la punta de mis dedos. Dire bio, la mirada, avergonzado, vulnerable. No entiendo, cho me pasa, Clara. Antes todo era simple. Ellos eran los enemigos. Yo era el que traía la justicia, pero desde que los liberaste desde que vi como cuidabas de tus muertos. Algo cambió, Omar. Por primera vez no vi al verdugo, sino a un hombre perdido. No es justicia lo que traes, John. Era venganza. Respiro hondo, un suspiro, que parece levar el peso de ecos. Tal vez, pero ya no quiero seguir siendo el Diablo del Norte. Estoy cansado de enterrar hombres, de ver miedo en los ojos de los niños. Sentí que algo dentro de mí, algo roto, comenzaba a reconstruirse. Entonces empieza por perdonar la dije. Suavemente levanto la vista. Sus ojos grises encontrando los míos, tor. Podrías perdonar a un hombre como yo. Pensen, tdu, lo que había, mi esposo, mi pos, mi hogar. Sin embargo, ali estaba, frente al hombre, que representaba todo, aquello contra lo que había luchado. Sonre con una extraña suavidad. Si yo puedo traer una vida al mundo en medio de la guerra, tú puedes aprender a vivir sin matar. Dear me, miró en silencio. Había lágrimas en sus ojos, aunque no cayeron. De pronto, un ruido rompió el momento. Gritos, caballos, disparos. El que venía desde el sur. Corrí hacia la ventana y mi corazón se heló. Un grupo de colonos armados se acercaba, gritando mi nombre. Es ella, la que ayudó a los apaches, atrapanla. El miedo volvió con toda su fuerza, dir, no dudo, ni un segundo. Montó de nuevo su caballo. Su rostro transformado por la urgencia. Debimos irnos, mergunt, confundida. Adonde al norte, con ellos, con su pueblo. Es la única forma de que viva stud. El pánico me paralizaba. Estoy embarazada, John. No legar leos. Extendió su mano hacia mí. Una mano fuerte, y segura. Entonces yo te lavaré. No había tiempo para pensar. Tom al bibi apache. Subí al caballo detrás. De dir y mi affair. Y él con todas mis forezas. El viento helado nos golpeaba. El rostro mientras cabalgábamos entre la nieve. Con los disparos. Resonando cada vez cerca a la distancia. Cabalgamos durante horas. Horas que parecieron una eternidad, hasta que el sol comenzó a caer teniendo el cielo de un rojo sangriento. El silencio regresó, pero esta vez no era un silencio de paz, sino de agotamiento. Finalmente, llegamos a una pequeña cueva cerca de un río congelado. Dire desmonto y me ayudó a beber. Estaba agotada, respirando con dificultad. El viaje había sido demasiado. No puedo, dije, mi voz, apenas, un hilo. Él me recostó con cuidado sobre una manta. Descansa estas, a salvo. Pero yo sabía que no lo estaba. Algo dentro de mí comenzaba a moverse, un dolor profundo, implacable. El momento había llegado. Horas después, en la penumbra de la cueva, un nubo lento se unió al murmullo del viento. John Dyer, el Diablo del Norte, el hombre, temido de la frontera, temblaba mientras sostenía al niño apache
en un brazo y maraba, a la rishon nacida. Es una nina deo. Con la voz quebrada por la emoción. Sonre, agatada pero, lina de una nueva. Fuerza entonces, hey esperanza. El me miró. Con una admiración, que nunca había visto en nadie. Tan valente, Clara Mason, Seri los Hoyos, respirando, hando el aire, frío de la cueva. Prometim algo. John, lo que quieras. Que protegerás. A estos, niños, a los dos. Que no crecerán con el mismo. Odio que destruyó. Todo, ador. Y esta vez, las lágrimas caerán libremente. Por su rostro. Te lo juro. Quan un silencio. Distinto, un silencio de paz. Cuando despert. Ya no estaba afuera. A la entrada de la cueva. Sostenía a los dos niños en sus brazos. El bebé apache y mi hija risha nachida. El sol derraba las montañas. El viento había cesado. Se volvió hacia mí. Y por primera vez. Y una leve sonrisa en su rostro. Sabe su pienso. Dio. Que el Diablo del Norte. Norte devolví la sonrisa, entonces. Que viva el hombre. Que lo reemplazo. Y por primera vez en mucho tiempo en medio de la nada. Y con un futuro incierto, el capitán John Dyer. O simplemente John. Se sintió humano otra vez. Gracias por acompañarnos en esta historia de redención y esperanza. Si te ha conmovido, no olvides dejar un like, suscribir y compartirla. Nos vemos en el próximo video.